Donc مساء الخير عليكم. كيما راكم تشوفوا اليوم ان شاء الله راح نديروا درس جديد على آلة الموندول. كما شفتوا من قبل كنا déjà درنا ثلاث دروس، درنا كريسيات، درنا كريسي موال، درنا كريسي رمل مايا، عراق، جركة، درنا la gamme تاعنا. اليوم ان شاء الله راح نتعلموا ثلاث كريسيات واحد اخرين في هذا الدرس الرابع تاع آلة الموندول. راح نتعلموا ثلاث كريسيات اللي هما نبداو بالمزموم ومن بعد نروحوا للسيكا ومن بعد نروحوا en dernier للزيدان. Donc نبداو بدون اطاله. كريسي الاول تاعنا تاع اليوم هو المزموم، كريسي مزموم هاوليك. المزموم نذكركم بلي على le fa، كريسي نقلاب مزموم c'est la gamme تاعو على le fa. Voilà كنا شفناه déjà على آلة الموندولين وآلة الجيتارة. اليوم إن شاء الله راح نشوفوه على آلة الموندول. تبعوا معايا مليح ب les notes وكلش. هاوليك fa mi do ré mi fa mi fa، نعاودوه. هاوليك fa mi do ré mi fa mi fa، نعاودوه. هاوليك fa mi do ré mi fa mi fa، هاوليك fa mi do ré mi fa mi fa، هاوليك fa mi do ré mi fa mi fa، نعاودوه fa mi do ré mi fa mi fa، نعاودوه fa mi do ré mi fa mi fa، نعاودوه fa mi do ré mi fa mi fa، نعاودوه une dernière fois نروحو la suite. Fa mi do ré mi fa mi fa sol la si la sol fa sol la si la sol fa، هاوليك هاوليك sol la si la sol fa sol la si la sol fa. عندنا un si bémol هاوليك في الكريسي انقلاب مزموم. هاوليك نعاوده fa mi do ré mi fa mi fa sol la si la sol fa fa mi do ré mi fa mi fa sol la si la sol fa fa mi do ré mi fa mi fa sol la si la sol fa fa mi do ré mi fa mi fa sol la si la sol fa sol la fa. عندنا à la fin sol la fa، نعاودو. هاوليك sol la fa à la fin. هاوليك sol la fa sol la fa، نعاودو هذوك من الاول. هاوليك fa mi do ré mi fa mi fa sol la si la sol fa fa mi do ré mi fa mi fa sol la si la sol fa sol la fa fa mi do ré mi fa mi fa sol la si la sol fa fa mi do ré mi fa mi fa sol la si la sol fa sol la fa. Donc هذا deux fois. Voilà راهم affichés دوكا les notes تاوعو. هاوليك نعاودوه une dernière fois تاع كريسي نقلب مزموم. هاوليك fa mi do ré mi fa mi fa sol la si la sol fa fa mi do ré mi fa mi fa sol la si la sol fa sol la fa fa mi do ré mi fa mi fa sol la si la sol fa fa mi do ré mi fa mi fa sol la si la sol fa sol la fa. نعاودو une dernière fois fa mi do ré mi fa mi fa sol la si la sol fa fa mi do ré mi fa mi fa sol la si la sol fa sol la fa. Donc هذا كان كريسي الاول اللي هو كريسي مسموم. نروحو دوكا بدون اطاله كريسي سيكا. هاولي كريسي سيكا fa mi do ré mi fa، هذا كريسي مزموم. نروحو directement لكريسي سيكا تاعنا fa mi ré do mi ré mi. نذكركم بلي برك سيكا على le mi. هاوليك fa mi ré fa mi ré do mi ré mi، نعاودو fa mi ré fa mi ré do mi ré mi، نعاودو fa mi ré do mi ré mi، نعاودو fa mi ré do mi ré mi، نعاودوه fa mi ré do mi ré mi، نعاودوه fa mi ré do mi ré mi، نعاودوه. Fa mi ré do mi ré mi. نعاودو fa mi ré do mi ré mi. نعاودو une dernière fois, نروحو la suite. Fa mi ré do mi ré mi fa sol la sol fa mi fa sol la sol fa mi fa sol la sol fa mi. Donc هادي la suite ديالو fa sol la sol fa mi. نعاودو من الاول fa mi ré do mi ré mi fa sol la sol fa mi fa mi ré do mi ré mi fa sol la sol fa mi fa sol mi. À la fin عندكم fa sol mi fa sol mi. هاوليك fa sol mi. Donc نعاودو fa mi ré do mi ré mi fa sol la sol fa mi fa mi ré do mi ré mi fa sol la sol fa mi fa sol mi fa mi ré do mi ré mi fa sol la sol fa mi fa mi ré do mi ré mi fa sol la sol fa mi fa sol mi. Donc نعاودو ب les notes هاوليك راهم affichées تاع كريسي نقلب سيكا هاوليك fa mi ré do mi ré mi fa sol la sol fa mi fa mi ré do mi ré mi fa sol la sol fa mi fa sol mi fa mi ré do mi ré mi fa sol la sol fa mi fa mi ré do mi ré mi fa sol la sol fa mi fa sol mi. Dernière fois fa mi ré do mi ré mi fa sol la sol fa mi fa mi ré do mi ré mi fa sol la sol fa mi fa sol mi. Voilà, هاوليك هذا هو كريسي سيكا ب les notes. Donc بدون اطاله نروحو كريسي زيدان. هاوليك كريسي زيدان عندنا le mi bémol نستعملوه بزاف وعندنا le fa dièse. هاوليك le fa dièse. Donc نروحو غير بالعقل. هاوليك le mi bémol و bien sûr le كريسي زيدان على ال ré. هاوليك ré mi ré do do ré do ré. نعاودو هاوليك ré mi ré do do ré do ré. نعاودو ré mi ré do do ré do ré. نعاودو ré mi ré do do ré do ré. نفكركم برك بلي عندنا la première case c'est le mi bémol نستعملو هنا le mi bémol. Ré mi ré do do ré do ré. نعاودوه. فكركم برك بلي تانيت هاد الكريسيات اللي نديروهم دوكا كنا درناهم déjà في la mandoline على آلة الموندولين وعلى آلة الجيتارة وانا نعاودوهم على آلة الموندول. هامليك ré mi ré do do ré do ré. نعاودو ré mi ré do do ré do ré ré mi ré do do ré do ré. نعاودو ré mi ré do do ré do ré. نعاودو ré mi ré do do ré do ré. نعاودو ré mi ré do do ré do ré. نعاودو ré mi ré do do ré do ré. نعاودو une dernière fois نروحو la suite. Ré mi ré do do ré do ré mi fa sol fa mi ré mi fa sol fa mi ré. عندنا un fa dièse quatrième case deuxième corde, voilà troisième doigt. Mi fa sol fa mi ré. نعاودو mi fa sol fa mi ré. هاوليك mi fa sol fa mi ré. نعاودو mi fa sol fa mi ré mi fa sol fa mi ré. نعاودو كريسي زيدان ré mi ré do do ré do ré mi fa sol fa mi ré ré mi ré do do ré do ré mi fa sol fa mi ré mi fa ré. À la fin عندنا mi fa ré mi bémol ou fa dièse mi fa ré mi bémol ou fa dièse. نعاود عاود mi fa ré. هاوليك mi fa ré. Donc نعاودو كريسي زيدان ré mi ré do do ré do ré mi fa sol fa mi ré ré mi ré do do ré do ré mi fa sol fa mi ré mi fa ré ré mi ré do do ré do ré mi fa sol fa mi ré ré mi ré do do ré do ré mi fa sol fa mi ré mi fa ré. Voilà, les notes راهم affichées. نعاودوه une dernière fois. كريسي زيدان. Ré, mi, ré, do, ré, do, ré, mi, fa, sol, fa, mi, ré. Ré, mi, ré, do, ré, do, ré, mi, fa, sol, fa, mi, ré, mi, fa, ré. Ré, mi, ré, do, ré, do, ré, mi, fa, sol, fa, mi, ré. Ré, mi, ré, do, ré, do, ré, mi, fa, sol, fa, mi, ré, mi, fa, ré. Une dernière fois. Ré, mi, ré, do, ré, do, ré, mi, fa, sol, fa, mi, ré. Ré, mi, ré, do, ré, do, ré, mi, fa, sol, fa, mi, ré, mi, fa, ré. Donc voilà, هاوليك كريسي زيدان. اليوم كنا تعلمنا كريسي مزموم، كريسي سيكا، وكريسي زيدان، ثلاث كريسيات. وهكذا نكونوا كملنا سبعة كريسيات تاع نقلبات اللي نسحقوهم وهما la base باش نبداو les chansons تاعنا، باش نروحوا لحاجه واحده اخرى، نروحوا للنصرافات et tout في ال mandole. Voilà, j'espère تكون عجبتكم هاد la vidéo. اذا عجبتكم ديروا j'aime، ديروا abonner على la chaîne YouTube هاني بورحله. Merci et à la prochaine ان شاء الله.